Ech schaffen eleng, sou hunn ech et am léifsten. Si hunn e Kierper fonnt bei der Gëlle Fra. Suspekt. Si wësse wie se ruffe mussen. Mann, Enn 40, déckt Déier, vill Geld. Weder um Kierper nach um Auto Spueren, déi op eng Gewaltdot hiweisen. E Mann ouni Anung géif elo denken, dat hei wier. Mord? An dat zu Lëtzebuerg? Hutt Dir schonn ouni mech ugefaang? Madame, dat hei ass eng lafend Investigatioun. Dir däerft hei net sinn. Ma dach, ech sinn d'Anne Engel, Är nei Partnerin. Engel? Nee. Dach. Oh nee. Déi houer Aarschlächer. Sag mol, wëllen se mech verarschen? Eng Sekonn. Mat dir de Geck mat mir. D'Engel soll meng nei Partnerin sinn. Keng Sau wëll mat him schaffen. Do läschtes du mir gutt Nowënsch. Hatt ass net dat eenzegt mat deem kee méi schaffe wëll. Dir schéngt eppes gemeinsam ze hunn. Entweder dir schafft elo zesummen oder et heescht Äddi a Merci fir iech zwee. A méi Äddi wéi Merci, dat kanns de mer gleewen. Louche Preis. Éisträicher! Domm Sau! Schlecht Noriicht. Wat der Däiwel huet Dir da eigentlech un? Ech fannen do huet ëmmer e bëssen sou boah an du duecht ech ech géif d'Stëmmung oplackeren. An, klappt et? Wat hu mer dann hei? Maacht iech keng Méi, ech si hei scho fäerdeg. Meng Patrull huet en Doudege fonnt, dee vermësst war. Si hu mech aus renger Formalitéit geruff, well se duechten, d'Plaz géif de Fall suspekt maachen. Mee mengen Ermëttlungen no ass hei näischt ze fannen. Ech ginn hei net gebr. Mir ginn hei net gebraucht. Kee Mord? Schued. Ënnerschreift hei, da gesi se, datt mer zesumme geschafft hunn. Ah, mee dat wier jo awer dann net wouer. Géing et iech eppes ausmaachen, mer just ganz kuerz ze soen, wat der hei fonnt hutt, an dann zippelizapp kritt der mäin Autogramm? Natierlech. Mir hunn d'Läich fonnt, nodeem seng Fra eng Vermësstemeldung gemaach huet. Si war de Weekend iwwer mat Frëndinnen zu Dubai an huet dofir eréischt zwee Deeg no sengem Doud gemierkt, datt hien verschwonne war. Mee näischt deit op e Crime hin. An nieft senge Féiss gouf en eidele Béierbecher fonnt. De Becher léisst eis schlossfolgeren, hien huet sech nach e leschte gegënnt. Ech kréien op eemol e klenge Kröm. Wéi wier et mat Mandelmuffins? Sag mal, lauschtert Dir mir iwwerhaapt no? Jo. De Becher léisst eis schlossfolgeren, hien huet sech nach e leschte gegënnt an war dann zu voll fir heem ze fueren. Dofir huet en sech op d'Reckbänk gesat an ass an der Nuecht verstuerwen. Herzinfarkt oder wouru Männer soss an deem Alter sou stierwen. Mee dee Mann ass dach héchstens 42 an ganz offensichtlech sportlech. Also net op eng sexy Aart a Weis, elo reng objektiv gemengt. Soit, wier et net héchst onwahrscheinlech, datt hien un engem Häerzinfarkt gestuerwe wier? Mir schaffen net mat Wahrscheinlechkeeten, mee mat Fakten. Häerzinfarkten? Vu wou ass hie grad komm? Dorop hu mer bis elo keen Hinweis. Hutt Der schonn a sengem Kalenner gekuckt? Nee. Mee bon, wat solle mer da fannen? An da soll nach ee froen, firwat ech normalerweis eleng schaffen. Ee Partner hält mech just zréck a bréngt mer. Näischt. Maja, voilà! Nee, dat ass net normal. Kuckt iech säi Kalenner un. Hien huet all Moment vun all Minutt duerchdeklinéiert. An den Owend vu sengem Doud ass op eemol näischt. Hei, 10 Minutte Kaffi drénken, 5 Minutte kacke goen, 3 Minutte menger Fra soen, dass ech frou mat hir sinn, 15 Minutte meditéieren an dann, hei, den Owend vu sengem Doud ass tëschent Stau a schlofe goen op eemol e Lach vu 4 an enger hallwer Stonn. Fannt Dir dat net suspekt? Iergendeen huet hei ganz schlecht probéiert, eppes ze vertuschen. Hm. Villäicht war et esouguer déi Persoun, mat där hien deen Owend am Scots war. Ja. Nee. Wéi kënnt Der dann drop, dass hien am Scots gewiescht wier? De Béierbecher. Ma hie ka jo vun iwwerall sinn. Ah, nee. Ech si virdrunner mam Vëlo do op engem Becher ausgerutscht an dunn hunn ech gesinn, dass d'Becheren hei aus de Buden alleguerten aus PET sinn. Mä der Läich hire Becher ass awer aus PP, Polypropylen, gutt Qualitéit. Kann also net vun hei sinn. Ausserdeem huet hie souwuel Flecke baussen un der Jackett wéi bannen am Hiem, wat dorop hindeit, dass hien d'Jackett iergendwann aushat. Déi lescht Deeg hunn et awer därmoosse gereent, dass hie muss dobanne gewiescht sinn. Jo, mee dann huet en e Béier an engem Café gedronk an sech en anere dobausse geholl. Oh, mee wann der gutt kuckt, da gesitt der, dass hei Béier laanscht gelaf ass, wou hien en aus engem Glas an de Becher ëmgeschott huet. A wou kritt een hei zu Lëtzebuerg e Plastiksbecher mat op de Wee, wann de Café ëm eng Auer zoumécht? Mir gëtt kloer, et ass an der Zäit, een huele ze goen. Awer ouni Alkohol, mir sinn am Déngscht.